Dios, muna iti amin, nagdayaw kiti Dios, nga manakabalin iti amin, nga namarswa iti talo personas nga pagbibiyagan, dayaw ko muna nga pinarswa na langit, dayaw ti may kadwa nga pinarswa na daga, dayaw iti may katlo nga pinarswa na iso ni Adan, dayaw ti pinarswa ni Adan iso ni Eva, dayaw ti divine person ti Dios Ama Martiniano managelod damagan talosi. Dayawag ti divine person ti Dios Anak, Inay Maria Conchita Santiago Ilagan. Dayawag ti divine person ti Dios Espiritu Santo, kun divine person ti Dios Espiritu Santa, nga orayan iti sangalubungan. Dayawag dagiti duwang ayat nga nagapuanak, isu da Dalmasio Wilma, kun ni Wilma Dalmasio. Mamuanyo daytoy kabsatyo anakyo, siyak ni Grace Barangan Badwa, ada dito'y Motherland, Second Jerusalem, Barangay San Manuel Nagilian, Isabela, ngumay nga agpraktis nga agpalawag iti sarita nga Dios. Nayat nga lawag iti tumunggal maysa kada tayo kakabsat, tel daw nga tayo nga panagdayaw iti Dios, Sabado, tapod no nga aming nga aldaw kat mabalin tayo nga agdayaw kakabsat, ngam nay duma iti Sabado, ta daytoy nga aldaw, ti daytoy nga aldaw Sabado ket aldaw iti ina iso di i-celebrar dan kakabsat di Father's Day. Ngamitatang aldaw kakabsat ket Mother's Day, aldaw iti ina, aldaw dagiti Eva kakabsat. So itoy nga iti Dios, intayo nga pagsasaritaan kakabsat iti Dios. Pudno ammo kakabsat nga amin tayo, kit amamo tayo iti Dios. Kayang-kaya tayo kakabsat nga baliksen iti Dios. Ngem no datig saludsod kada tayo no anya iti Dios, awan iti hammo tayo may papan iti Dios. So nagpatingga tayo laeng kakabsat iti saong Dios. Iso di nga aday iti daytoy nga sursuro kakabsat nga mangipalawag no anya dayta nga Dios. Iti Dios kakabsat, Dios nga man nakabalin iti amin, na marswa iti langit daga kani Ama Adan kakabsat. So ito nga sursuro kasanom ibaga kakabsat nga iti Dios ket Dios. Kasanom may baga nga iti Dios ket Dios. Wenta isunaket na marswa. Anya iti pinarswa iti Dios nga man nakabalin iti amin kakabsat. Ti pinarswa na ket isu iti langit daga kani Ama Adan. Isu dayta iti talo personas nga pagbibiyagan kakabsat. So kasanok ngay nga pagbibiyagan iti talo personas nga kunam kakabsat. Ket dayta nga Dios pinarswa na ti langit, kasanok pagbibiyagan nga rod itatay ti langit kakabsat. Iti daga kasanok nga pagbibiyagan ngay iti daga, ket daga mo dayta ket ni Adan, kasanok nga pagbibiyagan ni Adan kakabsat. Dayta ket saludsod. So iti Dios nga man nakabalin iti amin kakabsat, nagplano isuna. So adda iti plano na isu nga namarswa isuna kakabsat. Iti langit hampay mga maawag nga hamo pay pagbibiyagan iti langit, ta pinarswa na pay lang dayta kakabsat. So adda nga langit makitkitam hamo pay pagbibiyagan, awan tayo pay ket kakabsat. Awan pay ti tao jay, awan tayo pay isungahan pay nga pagbibiyagan. Ngam ibaga kita tay kasanom ibaga nga pagbibiyaga kiti langit daga kani Adan. Mapantay jay absan. So iti pinarswa na iti langit hantayo pay pagbibiyagan, tawan tayo pay. Uray iti daga hantayo pay pagbibiyagan, tawan tayo pay. Uray ni Adan haan tayo pay nga pagbibiyagan, tawan tayo pay. Ngem iti dayta nga pasit na kakabsat, pinarswa na nga iti langit ta isu iti bubong na, pinarswa na nga iti daga ket isu iti swelo na. Ket sino ti agyan iti dayta nga balay, gamin no bubong ken swelo may kunan kakabsat nga balay. Hanga di ibaga tayo nga balay tayo nga dari daw na datawan at dapapag na awan, no dikit di kumpleto daytan kakabsat. So di paraiso. So iti langit kakabsat, iti daga ket sino nga rod iti agyan iti dayta nga paraiso kakabsat. Iso nga pinarswa na nga may katlo ni Adan kakabsat. Tatay din na paraswan kakabsat ni Adan, iso DJ kunak nga hanpay ngagkuti kakabsat ni Adan. Anya pay lang isuna, istatwa pay laeng kakabsat. Ta DJ
estatwa hampay ngagkuti kabsat hampay ngagkuti no estatwa ngem no revolt to kunana agrevolten agkutin kabsat nga may sana pay lang mat isu nga kakabsat hanpay lang isuna nga maawag nga revolto tamay may sapay lang isuna anya nga rod isuna isu iti inusar wenno usaren paylaeng iti Dios siyempre tao pay lang isuna adaji bagina nga mahampay agkuti hampay nga agsao dayta nga bagi ni Adan kabsat May mga tawa, istatwa pay laeng kabsat hampay nga tao so hampay nga makuna nga tao kabsat ngem idin ta nagtaeng kanya na itiman nakabalin nga Dios iti simrek kanya na simrek iti panakabalin iti Dios kanya na ni Adan kakabsat ket ijayen nga nang rugi nga nagsao kabsat ni Adan ket iti umuna nga sa una asinuak ket sika ni Adan asinuka siya ti Dios kabsat so ita nga pasit na kakabsat ni Adan ket adda nga ruden si bibyagen ngem hampay nga revolt pay lang agrevolt agkuti pay laeng agargaraw iti rabaw iti daga ngarud kakabsat dinayaw ni Adan iti pinarswa iti Dios nga ama na kasano pa nang dayaw na iti langit ket kunana nga ama iti daga hallelujah praise the Lord kunana planada nga daga ta iti kayat na kakabsat nga sawon iti hallelujah planada nga daga DJ awan iti bantay na awan turod na planada kakabsat so itan nagnag na binuybuya na dinaydayaw na aging ganan nga nalagip aday aging ganan kakabsat nga itibilin kanya na Adan mang parswa ka iti kapadam nga tao nga naiduma ken ka ket kunan ni ama Adan kakabsat ama kasanwak may nga mang parswa iti kapadak nga tao nga naiduma kanya ket tao nga pinarswam dayta iti kunan ni ama Adan ket kuna ti Dios kakabsat kuna iti Dios di kayat nangasawon nagsaw kanya na iti Dios iti Diyos adda mo lang kanya na naipapanunot nga mo lang kanya na nga iti panakabalin ko ket panakabalin mo nga anak ko gamin may saday isu dati agam ammo Madi, handa gamin nga agama. isu di nga iti panakabalin ko ket panakabalin mo dayta iti kuna iti Dios kayat na nga sawon talagang amay sada di panakabalin ti man nakabalin nga Dios panakabalin namot ket nagtalag kakabsat ni ama Adan di pa nagtalag na han nga nagdudwa kinita na iti langana di ayan iti danong ket aglanglanga nga 40 kakabsat so di motan di bagbagayo kakabsat nga life begins at 40 kakabsat ket no 25 pay latawon mo hampay nang rugi jay biag mo kakabsat ta life begins nang iti biag nang rugi edad 40 nangalalanda dayjay kabsat nga sao syempre ijenti pasit ni ama Adan mahandalang amo nga ipalawag kakabsat ta itilangan ni ama Adan idi naparswa isuna iti rabaw iti daga kakabsat ket aglanglangan nga 40 isu dijay kinita na itilangan na aglanglanga edad 40 kakabsat so itan nga nangalay iti daga dinamili na ket idinta na dinamili na iti daga binindisyonan na itinagan iti Dios Ama, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, eba itinagan mo. Pinuyutan na iti agong na nadaan ti panakabalin. Adan biag na kakabsat. Pinuyutan na iti mata na nadaan ti panakabalin nga makakita. Pinuyutan na iti lapayag na ket nadaan iti panakabalin nga makangeg. Tauray adda lapayag tayo nohan nga makangeg. Uray da matatayo nohan nga makakita, awan ti panakabalin na dagita kakabsat. Ket pinuyutan na nga naude jay ngiwat kakabsat. So di nga nagsao ni Eva. Ket kunana anya tiyawag ko kanyam. Kabsat wenno ama. Ket kuna ni ama Adan, kabsat tiyawag mo kanyak. Gapuna ta adda ti ama ken ina nga makaammo kadata. Wenno adda ti Dios nga makaammo kanyata daytay ti kuna ni ama Adan kakabsat so mapanaklata ijin ti kunak nga pagbibiyagan ti langit daga ken ni Adan kakabsat ta DJ ti mo nang saludsod ko amuyo kakabsat iti kinalaing tayo ibagada pudno kadi DJ nga kunada nga
iti first man, iti first gentleman kat iso iti presidente, kat iti first lady na kat iso DJ asawa na. Nga putno DJ di adal tayo nga tao. Ijin nga medji mapantayo jin ti una ti amin kakabsat. Sino ti gentleman, first gentleman? Yadal. Ni Ama Adan kakabsat ti first gentleman. Iso ti umuna nga tao iti rabaw iti daga. Umuna nga lalaki. First lady ket isu kakabsat ni Ina Eva kakabsat. Isuda iti makuna nga first couple ito'y rabaw iti daga kakabsat. Nga anya ti bilin kadakwada iti Dios nga man nakabalin iti amin. Iti bilin da kakabsat ket aramatan nyo iti remyen tayo nga agpamilya tapnon iti kasta ada iti agdaydayaw ti Dios kakabsat. When ada ti agdayaw kanyayo. Siyempre agpamilya ka kayat mo dayawon na kadijay anak mo. Alang ang mga berberngasan na ka wenno basbastusan na kadya anak mo haan isurong nga agdayaw kanyam idya anak mo kasjay kakabsat. So ita nga pasit na kakabsat iti Dios ni Ama Adan kani Ina Eva nagpamilyada na daan da iti anak upat nga lalaki upat nga babae upat nga pares ngarod iti anak ni Ama Adan kani Ina Eva. Aging ganan naganak kakabsat. Aging ganan nga imado iti tao kakabsat. Ngam no birukan tayo kakabsat iti paset ni Ama Adan way naton iti personal ni Ama Adan kakabsat. Awan nga makita tayo iti personal ni Ama Adan kakabsat. Napanan na ni Ama Adan. Siyempre kakabsat nung mo pa mo dayto nga sursuro. Siyempre ibagam nga ni Adan ket kuna iti Biblia kakabsat pinapanaw iti Dios iti hardin na ni Adan kakabsat. Ket inya pa na iti may salaeng nga silid ni Adan. Ket kuna kanya da pinapanaw na sa dinot na pananda kuno nga da makasurot kadakwada. Kuna mat kakabsat. Sa dinot nagruaranda kabilog mo tilubong ay da nga rodri daw na sa dinno nga talaga ti ayan na. Kuna nghamhandamot nga kaya nga ipalawag iti kunada kanya kakabsat tumawag akto ulit tatawag garo di jay kakabsat han nga face to face tata kakabsat napanan ni Ama Adan kakabsat napanan ni Eva idinta iti daytoy nga pasit na nagpamilyada ng asawa nagpamilya ni Ama Adan kan Ina Eva imaduda idinta glabas iti panawon kakabsat dagitoy anak di jay imbaga ni Ama Adan nga ayat ti Dios ket ayat lawag ken biag. Ti ayat dagiti anak da, dagiti anak iti nangangaw dayta nga ayat kakabsat. Isu DJ nga nagduduma iti asawa dan. Haanan nga may maysa nagdikit 2, 3, 5 kasjay kakabsat. Isu DJ kuna ni Ama Adan nga hanyo nga ramiden anak ko may salang iti puso may maysa iti bagi may maysa iti Dios kunana. Ngem gaputan na laing dang agabugado kakabsat dagitoy nga anak ket kunada apay nga iparit mo ket naimas kunada DJ ti kunada pakaragsakan mi iparit mo so di nga handan nga dengdenggen ni Ama Adan kakabsat ket ni Ina Eva ni Ama Adan ken Ina Eva amuda DJ masangwanan ket kunan ni Eva bay amon ida kasano aklaan no awangkan kuna ni Eva ket kuna ni Ama Adan adapay Dios makaammo hangka madanagan ngem na kayat nga makita ni Ina Eva kakabsat nga dadaelen da iti personal ni Adan isu DJ nga nagsubli iti daga iti bagina ta DJ ko nakita tay kakabsat nga iti nagapuanan iti bagi ni Eva ket nagapu iti daga isu nga nagsubli mo lang kakabsat iti daga iti bagi ni inadaga kakabsat iti bagi ni Eva nagapo iti daga isu nga maawagan kakabsat nga inadaga kakabsat ngarod nagtultuloy ni Ama Adan nga nang bagbaga na magbaga kadagiti anak na ta syempre jay kunada ngarod adalata na adayo iti ama nga anak adamo lata na asideg iti ama kakabsat ket kadagiti na asideg nga anak adamot latati pamagbaga ni Ama Adan nga kunana mapanak iti maysa nga isla basit nga isla nga mga awag itinagan ko
ket nagasat iti taong makailasin kanya, iti oras ken tiyempo iti idadating ko. Tun ano dayta nga idadating mo, Ama, kunada dagiti anak na. Intun agreregregen iti bulong iti kayo nga higos, ket nagasat iti tao nga makailasin kanya, kunana. Nga agtalinaad iti pamati na aging gana, iti oras iti tiyempo iti idadating ko. Ket sa dino ti papanam kunana, iji basit nga isla. Ngarod kakabsat, iji basit nga isla nga mga awag iti nagan ko kunana. Ano mo't kiti nga baga nga Pilipinas nga iti Pilipinas ngamin kakabsat ket basit nga isla, adati basit nga isla na kakabsat iti ket ton anon to Ang basit nga isla iti ang basit nga isla. iso di jayin kakabsat nga kuna syempre adamot lata iti makaammo adamot lata tinangin intuod kini Ama Adan aging ganan nga dagitoy ngahan nga mga yatmot kini Ama Adan ket ing setda iti kayat dang aldaw nga panakadadago na September October winanandan dayjay nga plano ngayong setda November kakabsat iso di jay nga iti kayat da nga mapasama awanan iti pakalaglagipan kini Ama Adan iso di jay aldaw ti natay ali undas kakabsat ket no remember iti kayat nga kasawan di jay no to remember andan kayat nga lagipon ni Ama Adan ket tapno mapasamak nga awanan iti pakalaglagipan da kini Adan kakabsat ket ijayen nga agi parnoy da iti baro nga Dios kakabsat bino agiyam amuda iti sabali nga Dios so di kunadan nga December 25 naipas ngayon iti berbo nga Mesias kunada berbo berbo ket awan iti tulang na awan lasag na ngam apay nga naipas ngay nagtulang naglasag moten kakabsat so DJ bagbagay iti kakabsat tayo nga anya nga rod nalalaing iti tao aganak iti Dios kakabsat when atan ni Birhen Santa Maria nga kunada ingyanak na ni Jesus ket ni Jesus ket maysa nga Dios judyosen iti tao kakabsat nga rod kakabsat idinta pasitnan nga dijayon kaya't dan nga dadaelan iti personal ni Ama Adan ket kilaat nga nagsekmet iso dijay damdamagak ken ibagbagak kakabsat nga how many hours in one day han nga in one night kakabsat ibaga tayo nga 24 hours in one day pudno kadi dayta wenno saan nga pudno tadamot iti rabii ngam idin una nga panawon kakabsat solamente dayta nga lawag awampay iti rabii kakabsat iso di nga 24 hours in one day ngam itatan kakabsat 12 day 12 night kakabsat uray pa ibaga nga i-adjust mo o how many minutes or how many kwan basta nagudwa han nga 24 hours in one day kakabsat itata api nga ibagbagak daytoy unta idi kayat nga dadaelanan kakabsat iti personal ni Ama Adan iti kunada kitaen yo Dios ka nga Dios kunana ipakita man iti Dios ket kuna ni Ama Adan ti pan nakakita yo daytoy nga personal ket nakita yon ti personal ti Dios kakabsat ngem handa nga pinatpati kaslangay kunada nga agmauyungan wenno agbagtitan ni Ama Adan ta agkaradyos di na may parada di na may parang dayta nga Dios kinat katawaan da kakabsat ngarod ijay ti pasitnan nga kayat da nga dadaelan kakabsat ni Ama Adan kilaat dayta nga nagsetnget kakabsat syempre kilaat nga nagsetnget dati nga solamente nga lawag nagsetnget kakabsat naggengened apay ngay nga naggengened kakabsat siyempre, uray nakatagder tayo nga limpyo, nung nagganganag magungon, ay kat talaga nga mapatugaw tayo mag. Kabsat, kat naggaruod, iso dijay tander, kat si Maruno, dijay pa nagkimat na. Nyati kayat nga sawan dagijay, kabsat. Dijay pa nagsipngot na, sinyal iti tao,
basol. Han kayat iti Dios nga madadael iti pinarswana. Siyempre, pinarswana kakabsat ni Adan, ket dadaelan iti anak na, di personal ni Adan. Isungahan na kayat nga madadael iti personal na. Siyempre, personal ti Dios nga man nakabalin di ni Adan eh. Ket dadaelan ti anak na han nga mabalin. Isu di nga sa kakabsat nga iti pinarswa iti Dios ket han nga mabalin nga han nga kaya nga dadaelan iti tao. Uray pay no ibagayo nga bantay, dadaelan dan iti bantay tamay mayningin dan. Ito no bumaba, dagan tulata mo mapirdi. Dagan tulata uray pasabugam, uray kanyon dayta nga dagan tulata. Kapsa. Ngarod ijenti nagpukaw, siyempre nasenget. Awam mo makita, awam pay mo ti bagak nga awam pay mo kakabsa ti kuryente idi wenno lampara. Talagang handa mabirukan, handa nakita. Ket naggengenet, nagkuti iti daga, pamaneknek nga iti daga, ket si bibiyag. Ijay moten kakabsat nga nang rugi nga timmangken iti daga na formation dagiti bantay. Dagiti makita tayo tata. Kakabsat ngam awang pay mula na. Awang pay dagiti kayo na, kakabsat. Ket itan nga si Maruno naggaruod. Anyag ti garuod kakabsat. Dayta ket timek ti Dios. Dayta di kunanan nga dander ti Dios adda di langit. Kapsa. Ket si Maruno di panagkimat na. Kapsa. Nagkimat. Anya di jay syempre no pirma tayo mo ka gurang-gurang di ba? Dati check na kasi gasjay. Kapsa. Di jay panagkimat na. Kapsa. Di jay ti panagpirma na. Impirma na iti balitok iti panagsubli na. Kapsa. So sino ti agsubli? Kapsa. Ni Adan wenno ti Dios. Kapsa. So, itan nga, idinta, siyempre, rabii, kapsa. Iti pa naggaruod na, nagdudumang nga lingwahe, iti naibalikas da, isungag sa sabalik tayo itata, iti sao, lingwahe. Ket, di pa nagkimat na, pirma na iti balitok, iti pa nagsubli na, idin, nalpas di jay, nakaturog dan. And then agsingisingan iti lawag ket aday ti manggaganda nga amot nga manggaganda siguro no dikit di binirukdan nga talaga ni Ama Adan ngapsan. Siyempre birukan da nakaparada ni Ama Adan ket iso ti kayat da nga dadaelan. Binirukda sinapsapul da nga mahandan nga nakita iti personal ni Adan ngapsan. Ket agrugin nga agsingising dayta nga lawag. So, DJ ko na tayo iti Ingles, kakabsat, nga spider, kakabsat, gagamba, lawa-lawa, ngamahan nga lawa-lawa. DJ kayat na nga ibagbaga, kakabsat. No, dikit di, spy is there. The spy is there. Iso dayta nga lawag nga kitkitaan na tayo ang amin, kakabsat. Dayta nga lawag. Uray pa yun ibagam nga, DJ kasenget, ada makita nakalata, kakabsat. Diji nga rod uray, diji silaw tayo no katirabii, wadat nga to, hana mo masilawan di sirok kilamisaan. Ngam daytoy nga kalawag na, malawagan na amin nga sirok kilamisaan, sirok titugaw. Kakabsan. Pero lang ano, dadi ka mo talaga nasungutan, nagplaslight ka. Kakabsan. Nga rod, kakabsan, itan nga pasit na ni Ama Adan, binirokdahan da na birukanan. Iti kaawan kakabsat ni Ama Adan, mariknadan iti mabisin. Kapsat. Ngamidi adda ni Ama Adan, agdawat da bado, mapaadda ti bado. Agang anges da, nga siyempre, agang anges da, kit si bibiyag da, da marikna kakabsat iti mabisin. Ngam idi awanan ti personal ni Ama Adan, kit mariknadan ti aggaradugod iti tiyan na. Mariknadan. Anya nga nga iti aramidan da. Gaputan na ayat unay kakabsat ni Ama Adan, iti mala ang agtubon dagitan, mula, iti rabaw iti daga, kakabsan. So di nga, anya ti umuna nga bukal, iti lubong, iso ti trigo, kakabsan. Apay nga trigo, langit daga ka ni Adan, iso day ti umuna nga nabukal, iti rabaw iti daga. Ang mga bukal ya, nga umuna nga naparswa. Trigo. Kakabsan. Ano cereal? Cereal kano DJ kakabsan. Cereal. So DJ ti umuna. May kadwa mais. Apay nga mais.
wanta maestro. Sino tinsurwan na ni Ama Adan? Yung muna nga maestro, ito'y rabaw iti daga kakabsat ket iso ni Ama Adan. No maestro ko na, kadang arot ti estudyante na. Iso ti ni Ina Eva, kakabsat. Iso ti mangisurusuro kanya na. Siyempre, kakabsat. Tata, itan nga pasit na, kakabsat binirok da ni Ama Adan, ket handan mabirukan. Jayan nga, agtubon iti mula, iti rabaw iti daga. Inadaldan kakabsat, inadadaldamutan iti agsurat. Ket kunada, sino agsurat agmula mangan uminom daytan ti inububradan kakabsat dagiti upat nga ari nga nagplano iti panakadadael kakabsat ni Ama Adan ket adati inaramid da nga libro Biblia insurat dayti bato insurat dayti bulong dagiti sursuro ni Ama Adan ngam ninayunan da kinisayan da. Ket kunado dagito nga nagaramid iti libro Biblia, kakabsat, dadaelan mintong wala ang dayto nga libro, inton sumangpet ni Adan, kakabsat. Ket mano ti tawon kakabsat ni Ama Adan, idi diyan daten da nga dadaelan, 934 years, kakabsat. Iti tawon ni Ama Adan. So, how many years lang yung kuman? 1,000-an. Iti tulagan kakabsat, sa ngaribo iti tawon ni Ama Adan biag nagnanayon. Ngem han ngarud nga naarami, han nga napasamak DJ sa ngaribo nga tawon. So 936 laeng. So ti 66 nga tawon isu dayta iti panangaramid da kakabsat iti libro Biblia. Ngem kunada inton sumangput ni Ama Adan, dadaelan mi mo lang dayto nga libro nga inarawid mi tananamnam ay iti kaadda ni Ama Adan. Siyempre, agangos ka, si bibiyag ka, itata, uray agang angos ka, mabisin ka mabisinak. O, uray agang angos ka, agkakapsutak, tahana mo nga mangan. Ngam idi handa agkakapsut, handa mabisbisin, sa tada nga rod ni Ama Adan. Kumbaga ngay, mairamraman da iti bendisyon, nga adda kini Ama Adan, kakabsat. Itata, idin nga pasit na kakabsat, ni Ama isuda anyat ti inaramid da dagitoy so 1,000 years kakabsat anyat ti imbagada sumangputan ni Ama Adan ngem ada kadi nauray da nga personal ni Ama Adan kakabsat awan isu nga pinawaywayan da iti may sapay nga tawan tao pa iti mang pawayway kini Ama Adan aya kakabsat kitan tayo ti kinaturay tayo pawaywayan pa iti Dios ket sika lang arot tinakabasulan sika pa iti adati pasit na nga mangpawayway di lang sumangput kas jay kakabsat ket 1001 awan latta 1001 inglaganap dan kakabsat iti libro Biblia ket anya ti inaramid da kakabsat iti saan nga mamati iti daytoy nga libro kunada ket mapugutan ng ulo so sino nga arot ti kay mamatay ket amuda nga iti paset ni Ama Adan ada iti biag nga agnanayon nga iti bagi kakabsat ket saan nga madadael so syempre numatay ka on that time uwang kan nga biag ket biag nga agnanayon iti bagbaga ni Ama Adan so napilpilitan dalangen kakabsat nga simursurot iti Biblian iti libro Biblian kakabsat idi ay wanda pay kakabsat kunada ay wanda pay iti umunag iti simbaan ikanda iti pagkain na kanan na kakabsat so aging gana itatan kakabsat ket ijayan nga inawat mo tan kan in-embrace iti tao iti libro Biblia nga may gente nagapuanan tayo nga ni Ama Adan gasem man 934 years iti tawon ni Ama Adan iti pakaistoryan na lang iti libro Biblia ket nagbasol ni Adan ken Eva gapulaan tanangan iti mansanas kakabsat adi laeng iti naaramidan na iti rabaw iti daga ni Adan ken Eva so hansamot nga napintas nga istorya nga 900 years adi lang ti basol na awanen sa bale sulat ta di jayal kakabsat nga iti kinagpaisuanan nga kakabsat saan nga nagbasol ni Ama Adan si tayo iti nagbasol
Ipapabason tayo lang, di bason tayo kini ama adan. Apay bagak matin nga si tayo. When atawray siyak mat idi nakipagpabasol kini ama adan. Nga hangkom mo nga si tayo. When dagiti kapututan na iti makinbasol, idi hangko pa amo dito nga sursuro kakabsat. So, itan nga pasit na kakabsat, iso jay kunak itatay nga pagbibiyagam iti langit, pagbibiyagam iti daga, pagbibiyagam ni ama adan. Kasano nga pagbibiyagam ti langit? When ata naggapuanan ka di iti biyag kakabsat, naggapu iti ama. Ket napanan ni ama adan, nagsubli iti kagagangay na, nagsubli di langit kakabsat. So nga amam kakabsat, ngarod iti daga, pagbibiyagam iti daga, madiakmet mangmangan iti daga. Oh, kasano ngay nga agbibiyag, kasano nakbibiyagan iti daga, uray awan dagak ka agtrabaho ket mabiyag kumot ti bagbagi. O dayjiti ko na tayo, mabiyag tayo di bagbagi tayo. Pudno nga ta nga si tayo mangbibiyag di bagbagi tayo. Kakabsat, wenno kunan no nakaadal ka, wenno adat ti trabaho, no susistento naam ni tatang kani inang mo, siyak ti mangbibiyag kada kayo. Haan, wrong, kabsat. Sika iti mang sustinto kanyada, iji kasapulan da, han mo'y baga nga, sika mang bibiyag kanyada, tahamo nga sika nang to, jibiyag da. Uray pa'y sika hamumot, bibiyagan jibagim, ti mang bibiyag kanya, jibiyag mo. Jipan nakabalin iti Diyos nga ada kanya tayo am amin, kakabsat. So di nga, dayta, nga dagapot no, hamo nga bibiyag, han kamo mong mga tibdaga, ngam, gente pasit na kakabsat nga iti motherland ken iti promised land pudno kuna tayo kunada nga iti motherland kakabsat ket rangka kakabsat ruangan iti motherland ket kunada mo dagiti kakabsat tayo iti promised land kakabsat ay adamot rangka me iti promised land nga minadda ti exit ken entrance na kakabsat ijay promised land ko uray mo di balay tayo kakabsat alangan mo't nga awan ti entrance ken exit na kakabsat so, ngam ti ko na motherland ketrangka apay wunta kiniinang tayo ni inang tayo iti nagsirkan tayo ken nagruaran tayo mulaen ingsirak na tayo ni tatang tayo ngam awang pay bagi tayo iding ruar na tayo ni inang tayo ay ket ada tulang tayo ada iti lasag tayo iso nga ti mother ketrangka nagruaran tayo, nagunagan tayo kung nagruaran tayo. Amo yung mut siguro. Kakabsat di jay, kaya't ko nga sawan, iti day tanga pasit na. So nga, trangka, motherland, kat kasano tayo pagbibiyagan. Wunta, adatoy tayo nga agigyan ito'y rabaw iti daga. Kakabsat, day jay ti amok. Kakabsat, pagbibiyagan tayo ta, iso iti naggapuanan, iti bagi ni Eva, kat naggapu iti daga, iso tinagpamilya. Inang lola tayong urot kakabsat ni ina Eva iso nga napaadda tayo kakabsat ket pagbibiyagan tayo mo iti bagi ni Adan pagbibiyagan tayo ni Adan kuna bunta iso iti naggapuanan iti biyag kakabsat ti ama iti nangted iti biyag tayo kakabsat mayat kayo man ken madi kayo nga uray pay no diji kunadan nga anya tingted ni tatang mo nga makunam nga tatang mo isuna siyempre apelyidok ni tatang ko kuna tayo kakabsat ti amo tayo idi kakabsat ket di apelyido tayo ti ingted ni tatang tayo iso nga tatang tayo isuna kakabsat ngem uray met no handang ipasurot di apelyido na nga tatang ket tatang mo la tayo isuna anya ti pamaneknek nga amam isuna iso tinangted iti similya iti biyag iso dayta biyag mo ketibagi tayo magkakabsat iso tinangted iso ti inang tayo kakabsat iso nga pagbibiyagan tayo dayta nga bagi lata ni ama Adan pagbibiyagan tayo ni Adan langit daga kani Adan talo personas nga pagbibiyagan so diji nga kunanan nga iti tao hanna amo iti panagbibiyag na kakabsat pudno mo kakabsat damagek kasano ka nga agbibiyag ay ti panagbiag mikit kastoy nakurapi haan nga DJ ti damdamagek kasano ka nga agbibiyag tagamin ko na dapay kakabsat nga nagrigatan aya apo ti panagbiag kunada apay kasano aya ti agbiag kuna mo aganges ka kasi bibiyag ka narigat ka ti aganges no DJ
agang angkit kuna dagas asma marigatan nga aganges ta bahabulan na nga rudya anges na ngam no kanya tayo nga normal nga awan ti angkit na haan nga narigat kakabsat ti aganges nalaka nga rod ti agbiag kakabsat ngam di pa nang sustentong iji bagim di jay iti masapol nga birukem iso nga agrigrigat ka makitegged ka makisweldo ka tapno adda ti gatang tayo ti lakamon daytoy nga bagi tayo ket nga rod sa ludsod man itatan no idi ket ba ihanda nga mangmangan handa nga rod agbasol ket itata mangmangan tayo apay nga mangmangan tayo gapo iti basol pudno gapo iti basol iso nga mangmangan tayo ta idi handa mangmangan itata mangmangan tayon kakabsat ngam hanla nga gapo iti basol no apay nga mangmangan tayo apay mangmangan ka bunta mabisina syempre natural nga rason tayo di jay kakabsat uray siya mat daji ti rason ko ngam apay mangmangan ka anda ngamin ammo nga isubli ulit di jay sa ludsod kakabsat ngamin no dati sa ludsod katamo mo sungbat na isublim mo laang ijin tinag sa ludsod kas jay kakabsat apay mangmangan ka wenta tapno adda ti pamigsam nga agdayaw iti Dios kas jay kuma kakabsat ngam saan mangan ka tapno adda pamigsam nga agtrabaho uray siya manganak tapno adda pamigsak nga agtrabaho tapno hanak agkakapsot kas di na mo ti dir ngam idi namuak dayto nga surusuro kakabsat manganak tapno adda pamigsak nga agdayaw iti Dios kakabsat ta syempre all nakafocus tayo lang amin kakabsat iji trabaho tayo ngam manu tayo nga agfocus iti Dios kakabsat so DJ ko na ni Ama Martiniano nga amin kayo ket mangrugrugi nga agad-adal kayo iti sao nga Dios so nga awan iti makuna nga ubing lakay kakabsat ket iti kaaddayo iti daytoy nga lugar kunana ket saritaan Dios han mo nga saritaan no anya nga degree itinalpas mo tahan met nga masapol ti tao di jay nga ipakaamom uray handam mo di jay kagbiag kamet kakabsat ngam sabagay uray handam mo ti Dios agbibiyag damet ngam kaya lang agbibiyag da handam mo pa nagbibiyag da aji ti masapol nga iyam amo iti ipakaammo kakabsat iti tao kakabsat nga agbibiyag tayo kakabsat tapno aday iti agdayaw iti Dios. Ta iti Dios kakabsat ket nagpamilya. Anak na tayo kakabsat ni Apo Dios. Dios Apo. Kuna tayo anya ti nagdumaan ti Dios Apo ken Apo Dios kakabsat. Ti Dios Apo kakabsat anya ti kay nangasaw na diyan. Umuna ti amin ket Dios. Dios kunam ngamin no adda makita mo kabsa mo. Han nga hay, han nga hello. No dikit di Dios. Umuna ti amin ket Dios. Apo kunang ta iti danunam iti maysa nga lugar no nagpasyar ka maysa nga tao tanuhan ko mga tao di dinanon mo Dios kabalyo kunang marod kapsa ngam gapu ta tao nagpasyar ka di karubam Dios Apo ta tao nga rod ti dinanon mo jay kapsa anya mo di jay Apo Dios so binaliktad ko lang ya kakabsat di Dios Apo ken Apo Dios di Apo Dios kakabsat may sana awan sa bali Apo Dios, sino dayta nga Apo Dios? Isu kakabsat ni Ama Adan, kakabsat. Ni Ama Adan ket maysa nga apo, tao. Dios nagtangken kuha na timan nakabalin nga Dios ket nagpamilya isuna. Apo Dios kakabsat isuna. So DJ nga Dios Espiritu Santo ni Ama Adan. Dios Espiritu Santo anya ti kayat nga sawan, kakabsat. Dios isu timan nakabalin nga Dios Espiritu, anya dayta nga espiritu, bagi, kakabsat, bagi, santo, DJ aramid na. DJ aramid tayo, isuti na santo, kakabsat, nubad ka or good ka, nubad ka, di ka nga na santo, no good ka, o di na santo ka, sino dayta nga rod nga very good, iso ni Ama Adan, Diyos Espiritu Santo, ni Ina Eva, Diyos Espiritu Santa, si tayo nga, ikaanak na tayo mo ti Diyos Espiritu Santo, kan Diyos Espiritu Santa, anya tayo nga rod mo ngay, kakabsat. Siyempre Diyos Espiritu Santo mo lang kan Espiritu Santa ko na tayo. Ngam, saan, kakabsat. Haan tayo nga agbalin nga Diyos. Anya nga rod ngay, ka Diyos mo tinagapuanan tayo. Espiritu, mapasanta tayo.
kakabsat. Tan tayo pa nga perfect ka. Agpay so ti bagi tayo perfect. Ngam di aramid tayo, hampay nga perfect. Di ti kayat ko nga sawan kakabsat. So, iti main reason tayo na pa nga datoy tayo rabaw iti daga kakabsat kat saan nga agrigat, saan nga problema, no dikit di, adda tayo nga agdaydayaw iti man nakabaling nga Diyos. Kasano may dayaw iti Diyos? Istoryaem dayta nga Diyos. Itanog mo, idaydayaw mo. Siyempre no kanayon tayo nga istoryaen isuna, maragragsakan isuna tadda mo lang makamukanyanan. Iso nga maragsakan isuna kakabsat. Iti panang ipakaammo tayo nga iti Diyos nga man nakabalin iti amin, iso dayta iti lawag kakabsat. Takuna na. Good morning auntie ko na. God light. Kuna na. Diyos ket lawag. Anya nga iti makita tayo nga lawag. Kakabsat. So dayta nga pagsingising iti dayang. Kakabsat. Dayta iti man nakabalin nga Diyos. Kasano kay baga nga man nakabalin dayta. Kakabsat. DJ Labaam madray na. DJ Eric nabasa madray na. Adi lang kadi. Iti pan nakabalin na kakabsat. Haan laeng. Adupay nga pan nakabalin dayta. Kakabsat. Nung binsa-binsaan tayo, dayta nga panakabalin na, ay ka tumawon tayo, kakabsat. Tawan, how many years, kakabsat. So, dayta nga lawag, kakabsat, antayo nga pabasulan. Kakunada iti COVID, kakabsat, hit ti mangpaksyat mo lang dayta. Kakabsat. So, dayta nga lawag, kakabsat, antayon tupay kaya nga purengan, ipan nakabalin na, dayta nga lawag na. So nga, iday ito nga sursuro kakabsat, agyaman ka, tadati dayta nga lawag. Pudot. No awanan iti pudot ti bagi mo, nalamis kan nga bangkay. Kakabsat. Mawatan yo. Di kayat ko nga sawen kakabsat. Kat, iti panagpractice ko kakabsat nga agpalawag, kat agpatinggaditan agkantakon.